Ar zodi plen yían zodi toronzo hoóde dec yíanot no za dói tákile, tóile manúic íba plen yíanor mazé uiththé keéngorí? Dekíle ekkán toronzottú zodi plen ekká de Amerika aiyé dói tákile, héçe to manúic ekzon loiré honódin no aibó. Tóile hísabe ar manúic ín gel hoçé? Social mediat mazé ehón beca beci viral óiye de ekkán video onora fottí ekzone deikkó, ziyán niki toronzo hoóre ekkán dec asé, dec híyanottún uggúa maiyafua passport goríyore Amerikar airportot mazé aiccé. Amerikar airportot mazé aiyóre zehón maiyafua íbaye immigrationor átot mazé passport di, tóile honó uggúa immigratione toronzo hoóde dec yíanoré no siné. Tóile honó uggúa biggani yó toronzo hoóde dec yíanoré tuwai no fa. Yá baade Google Mapot mazé yó nái, pitibir mansittorot mazé yó nái. Zehón honikka no siner toronzo hoóde dec yían, tóile kissú kissú manúice montobbo gorédde íba manúic no, tóile íba uggúa alien. Toh aziya onorar muúntu full explain goríbolla buli kucíc goríyum. Asóle íba ki manúic naki alien, ar toronzo hoóde dec yían hoçé, onora aziya clear ói zaiba buli ar añí acá gorí. Tóile aiyó añára foila sátot mazé íba uggúa alien. Zodi íba alien ódde tákile, tóile íba aiccé de ekkán rasta asé, plenot goríyore aiccé, hon decót laimmé, toronzo hoóde dec yíanot mar laimmé. Toronzo hoóde dec yíanottú zodi maiyafua íba aiyé de tákile, tóile hámaha plenot gorí aiccé hísabe to honó ekzon no aiyé, manúic argín hoçé? Ekkán plen zodi airportottún sáredde tákile to ekzon loiré honódin no sáribo. Toronzo hoóde dec yíanor mazé hámaha honó ekkán decóttu aiyók ba honó ekkán zagattú aiyók otóba toronzottú aiyók, hámaha to manúic aró tákon accíl. Ekzon manúic loiré to honó tóile plen yían rowna no dibo. Tóile manúic argín hoçé? Na, en óit fare honó ekkán decóttun aiyóre toronzo hoóde dec yíanor mazé laimmé, lami baade íba ekzon loiré aiccé. Ar zodi íba ekzon loiré zodi aiyé de tákile hámaha to zibá niki fighter asé, fighter ottu to hámaha toronzo hoóde dec yían sinon accíl. Toh noká siner asé. Tóile ebar aiyí toronzo hoóde dec yían zodi tákot dói tákile hámaha to plen yíanor mazé laimmé, ar lamot dói tákile manúice toronzo hoóde dec yían noká siner. Tóile ehón añí baade dóro, toronzo hoóde dec yíanottú maiyafua íba hoçé aiccé, Amerikat mazé aiccé. Amerikat mazé aiccé de héçe bútore yó maiyafua íbar honó ekkán reality fa no zar. Reality bolte íbar honó ekkán mukór zoban fa no zar. Na íbar hañsé zaiyóre honó uggúa manúice, honó uggúa mediaye zaiyóre honó dóronor hotábattá fusár lodde eno nái. Ar híbar aspace ziyán immigrationor hall asé, hall yíanor mazé honó dóronor manúicor sinne fa no zar, háli gaga íbaré dahá zar. Tóile yá baade honó uggúa mediaye zaiyóre tulfat no gorér, íba hontú aiccé, hontú no aiyé. Tóile héçe bútore kissú manúic ókkol dahá zar, inore yó cartoon sóbir moton lager. Tóile asóle toronzo hoóde dec yían zodi tákito buli ar hámaha, zibá niki honikka no sinile yó, zibá fighter asé, fighter ottu sinon accíl. Tóile añí yíanoré clear gorí eddúr hoi fariyum de, yían honó ekkán toronzo hoóde dec yíano nái. Tóile Amerikar airportor mazé maiyafua aiccé de yíano no. Yá baade ziín niki manúice íba alien hoór yíano no. Tóile fottí ekkán zútha. Tóile iín bana giyé de kile hoito saá de tákile AI technology dara video yían banai. Video yían banai baade social mediat mazé sáriyoré manúicoré bibranti gorér. Tóile hé hísabe yían clear goríyoré onora mani loi faribá de, yían sóiyi no, yían real no. Yíanoré AI technology dara video create goijjé de. Yíattún aró cúndor cúndor video ókkol create gorá za ehón AI r dara. Tóile hé hísabe onora fottí ekzone motamot ziyán asé yían añáre comment box ot mazé zanai diba buli ar acá gorí.